Mau cacing. cacing. Wih, Sehat. ini baru cacing, tuh cacing tanah. Kayak utara. Ini berapa? Ada mode anunya enggak nih? Muara Kubu Jaya. Rusdik. Yang penting dia motor. Pantaslah bertambat. Ini ada lagu setidaknya makan banget. Pada ngumpul di sini ya. Enak kayak ngumpul di sini nih. Kawan angkat ngongkang tuh, angkat lo guys. Rangkeng angkat lo guys. Banyak lagi. Makan guys. Makan sini. Jangan kasih kendor.
bro. Yes. Malah satu flag dia guys. Kecilan. Jalan bro. Ayo Re. Jangan kasih kendor. Apuk, Teratnya ngadat. komunitas penggila udang galah Ada yang di itu kan Kubu. dalamnya. Oke bro, kita sore hari ini kita setelah istirahat, mandi, bersih-bersih, kita kompulir satu orang angler 5 ekor udang. Kita masak untuk makan bersama malam ini bro. Nah ini koki-koki kita, koki-koki handal. Udang hasil mancing di mana? Udang hasil dari Muara Kubu. Nih, Kokinya siapa dulu? koki dari Kakap dan Tanjung Saleh. Kita sambung langsung nanti setelah ini bersih, dicuci bersih dulu bro. Habis itu dibumbu, langsung kita eksekusi. Oke?
Sudah sampai Rasau. Guys, kita pulang dulu guys. Ah, itu iya tuh. Nah. Ya dah. Hasil trip ke Kubu guys. Lumayan lah guys. Rel Ryobi Ultra Power terendam. Oh, kita jemur guys. Bongkar habis. Kita jemur dulu. Dan tidak karatan guys. Jemur dulu. Inilah guys, kalau rel terendam mau tidak mau dibongkar habis, lalu dijemur agar tidak karatan.